Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, bengket kita ku bas Pekan Doa wari si pelimaken, alu invokasionta i bas 1 Petrus 5 ayat 10, "Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik serta me kam ibahan Dibata si dem lias ate si ndilo kam, gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam janah iberekenNa man bandu palas si nteguh." Jadi, bas invokasio enda, Petrus mpersingeti kalak si tek maka kiniseran si reh nerpa kegeluhenna e kentisik nge ngenca, janah kenca enggo ngasup ia ngelewati kiniseran e, ialokenna me kemulian si rasa lalap. Ntah pe, banci ikataken i jenda ia ndatken pergegeh si rehna i bas Dibata nari. Jadi, i jenda Petrus mpersingeti kalak si tek, makana amin lit pe kiniseran perbeben, enda labo kari rasa lalap, sebab seh ka kari paksana makana kiniseran e gancih jadi keriahen, janah i bas ngalaken kiniseran e pe, Dibata tetap mpegegehi kalak si tek i bas ngelewati kiniseranna. Bengket kita ku bas renungenta e mekap Masmur 142 ayat 1 seh 8. Jadi, Masmur 142 ayat 1 seh 8 enda, i jenda alu judul e mekap Pertoton Mindo Penampat. Enda salah sada pengarapen Daud tupung ia iayak-ayak Saul ras tentarana. I ja sanga Saul ras tentarana ngayak-ngayak Daud, lit memang i je kebiaren i bas Daud, tapi i bas kebiaren si nanamina lit ka pengarapen i bas Daud, i bas ia ngenanami kebiaren e. Tapi la saja dia dikuasai olah kebiarenna, tapi lit ka pe i jenda pengarapen, makana Dibata pasti mulahi ia i bas perbebenna nari. Jadi, adi sioge i bas Kitap Masmur enda, i jenda ituriken maka nina Daud, tupung ia i bas gua pertoton, "Erlebuh aku man Tuhan, man baNa aku mindo penampat." Jadi, i jenda, pengalamen Daud makana i bas ia ngenanami perbeben e, ia fokus nandangi Tuhan, janah ia mindo penampat nandangi Tuhan. Jadi, adi sioge kari Masmur 142 ayat 1 seh 8, i jenda siidah makana sekalipun pemasmur dalam keadaan kesepian, tanpa ada seseorang yang mendukung atau menghiburnya, tetapi pemasmur meyakini bahwa Tuhan masih tetap menjadi tempat perlindungannya. Pemasmur i jenda e mekap Daud, dia merasakan bagaimana Tuhan bisa menjadi sahabat dan penolongnya ketika dia memang i bas ngenanami perbeben kegeluhen. Bage ka nge pe kita sebagai orang yang percaya, mungkin kita sedang mengalami penderitaan atau mengalami ketertindasan. E maka i bas persoalen penderitaan, tertindas si nanami kita, janganlah kiranya kita menjadi orang yang terdiam saja, tetapi alangkah lebih baik kita i jenda berseru kepada Tuhan yang telah berjanji untuk menjadi penghibur dan penolong kita pada saat kesusahan. Belajar kita bagi Daud, bagaimana ketika dia merasakan kesepian, tidak ada orang yang bisa temannya curhat pada waktu itu, tetapi dia berseru kepada Tuhan, dan dia merasakan bagaimana Tuhan bisa menolong dan juga melindungi dia ketika dia di dalam kesepian dan juga perbeben paksa si e. Ayat 3 i bas Masmur 142 ituriken jenda, "Man baNa kutungkasken kerina ukurku picet, kuturiken man baNa kerina kesusahenku." I jenda Daud sangat merasakan, makana adi itungkaskenna kerina perbebenna ukurna picet bage pe kesusahenna nandangi Tuhan, Tuhan pasti mereken serpang pulah man bana. Janah ayat 4, "Tupung tumpat ukurku ietehna kai harus si kubahan, i bas dalan si ateku kudalani enggo itogeng imbangku siding lako nidingi aku." Jadi i jenda Daud lalap mindo tuntunan daripada Tuhan, gelahna banci ola salah perdalanna. Jadi, tupung tumpat ukurku ietehna kai si arus kubahan. Jadi i jenda Daud memang mindo tuntunan nandangi Tuhan, gelahna ola salah i bas perlangkahna. Tupung kutulihken ku sekelewetku, la lit si banci nampati aku, la lit sekawalku, ise pe la lit si mperdiateken aku. I jenda, Daud merasakan dia itu hidup di dalam kesendiriannya, la lit ise pe paksa si e manusia si banci akapna nampati ia. Seakatan Dibata nari ngenca banci nampati ras mulahi ia bas perbebenna. Jadi ayat 6 kataken Daud jenda pengalamenna nina, "O Tuhan, nderkuh aku mindo penampat Kam, Tuhan, Kam inganku cicio, Kam sura-surangku bas kegeluhen enda." Jadi i jenda, Daud alu sorana si megang nderkuh, i jenda ia mindo penampat man Tuhan. Labo man manusia mindo penampat, tapi man Tuhan itungtungkenna kerina sura-sura ukurna. I je ia memanggil Tuhan dengan asa seh gegehna, asa sora si megang, idilona Tuhan, ipindona gegeh man Tuhan. Janah ayat 7 katakenna jenda, "Dengkehken min pernderkuhku mindo penampat, enggo gedap aku i bas ukurku gulut." Paksa si e, situasi si nanami Daud, makana, ia sepertinya enggo lebih galang perbeben e asangken kegeluhenna paksa si e. Enggo gedap nine, ertina i jenda enggo tempa-tempa, lanai lit si banci mulahi ia i bas kesusahenna e. E maka i bas ayat 7 enda katakenna, "Dengkehken min pernderkuhku mindo penampat." Jadi, tempa-tempa i jenda enggo ndauh iakap Daud enda, Dibata e ndauh, maka ia harus dengan suara nyaring ia nderkuh mindo penampat, alu suara si megang ia nderkuh. E maka dengkehken min pernderkuhku mindo penampat, enggo gedap aku. Ertina adi enggo gedap nine, i jenda, enggo tempa-tempa, yah, banci kataken, banci enggo, adi gedap la langsung isampati bicara kalak erlangi ndai, banci mate me bage, banci tenggelam ia mate. Bagem tempa-tempa si nanami Daud, maka adi la kin langsung isampati Dibata, banci pe ia ndatken kebinasan bage. Jadi, pada waktu si e, si harapken Daud kal si nampati ia e me kap Tuhan. Janah ayat 8 katakenna, "Tangtangi aku i bas kesusahenku nari, maka tupung bangsandu pulung aku pe banci muji Kam erkiteken kulinndu man bangku." Jadi i jenda, adi si oge ayat 1 seh ku bas ayat 8, Daud memang secara totalitas ia menyerahken kegeluhenna nandangi Tuhan. I bas kebiaren, i bas kesusahen si nanamina, lit sada pengarapen si nteguh i bas Daud, "Maka adi man Tuhan aku erlebuh, man Tuhan aku mindo, pasti ipulahina aku i bas kesusahenku." Jadi sue ras temata berngi si pelimaken enda e maka ertoto i bas kiniseran, kita pe kerina perpulungen ni Tuhan iajuk, maka tupung reh kiniseran kesusahen si nerpa kita, ola kita mengandalkan manusia. Ola kita mengandalken orang-orang terdekat kita, tapi si perlu iandalken e me kap Dibata. Ertotolah i bas kiniseran. Tupung susah siakap, latih siakap rukur, turiken man Tuhan, tungtungken kerina man Tuhan isi pusuhta. Sebab kai? Dibata e tetap setia mbegiken kita, janah Dibata e tetap ngasup nampati kita. Si la terukuri kita pe banci ibahan Tuhan, guna nampati kegeluhenta sada persada. Sebagai kata penutup isingetken kami, tupung reh kiniseran nandangi kita, tetaplah kita ertoto nandangi Tuhan. Janah labo saja i bas kiniseran kita ertoto nandangi Tuhan, tapi dalam segala situasi kehidupan kita, terus kita berdoa kepada Tuhan, karena doa adalah napas orang yang percaya kepada